Dès les premiers mots, un doute te paralyse les doigts. Chaque début de phrase est tremblant comme le pas d'un enfant dans le noir, pétrifié à l'idée même de t'enfoncer plus loin dans la phrase, parce que tu ignores encore où elle va te mener. Sentiment de te jeter à la mer, sans autre but que de dériver. Parfois, quand la chance est de ton côté, le hasard échoue sur une plage déserte, le lieu est vierge, un bout de hème, une venelle, deux murs étroits, rien d'autre. Le tutoiement a longtemps été pour toi synonyme de viol. Viol de la distance que tu voulais à tout prix garder avec les autres. Encore aujourd'hui, il te met mal à l'aise. Dans l'écriture, tu est encore trouble. Tu ne sais ni d'où il parle, ni à qui il s'adresse. Au lecteur, à toi. Toi qui te tais et retranscris sagement la voix dans la tête. Toi qui frappes sur des lettres jusqu'à l'aube, le jour de ton anniversaire. Combien as-tu de minutes? À quoi bon faire le compte? Regarde, tu n'as pas changé. La nature ne te vieillit pas les traits. Prisonnier d'un âge qui n'est plus le tien, on te donnerait la vingtaine à peine. Ce matin, à l'aube, tu auscultes dans le miroir ton masque de vieux gamin, tentes d'y déceler ce qui le trahit. Quelque chose sonne faux, ton visage te dupe, il dupe aussi le monde entier, fait mentir la nature, les chiffres qui s'accumulent, oui, ton visage défie le temps et pour l'instant, tu gagnes la partie. Mais jusqu'à quand? Chaque jour sur un banc au comptoir, dans ton lit, parfois même aux toilettes, durant les heures creuses, heures si précieuses parce qu'ouvertes sur rien, sans lesquelles tu ne supporterais pas le jour jusqu'à la nuit tombée. L'écriture est l'espace qui s'ouvre, le piège que je me tends, stratagème qui force l'écriture comme une serrure. Parfois tu n'entends rien pendant des mois, période riche de sécheresse, dans le silence qui a perdu la voix. Tu vis des mois sans parole, sans musique, fenêtres closes, dans l'absence du chant des oiseaux, dans le bruit de la machine homme, celle qui tourne jour et nuit, dans la boue du chantier illimité. Combien de temps pour bâtir la ville de ce livre, hein? Combien d'années faudra-t-il pour venir à bout d'un quartier? Combien de vidéos? Combien de voix jetées? Parfois l'horizon ressemble à une impasse. Sans conviction, tu cherches dans un vieux PC dont tu ne te sers plus des textes abandonnés. Tu tentes de les reconquérir, mais leur lieu est poussiéreux, vide, comme une maison dans laquelle on a habité un temps avant de partir sur un coup de tête, sans rien laisser derrière, pas une trace, aucun meuble, aucune photo, ni sentiment, ni souvenir. Un jour, on revient par hasard, sans nostalgie aucune. Les arbres centenaires sont finalement tombés, les pièces ne sont plus vraiment les mêmes. Elles semblent petites. Les mots prononcés, les voix de la famille, des amis invités, les tableaux peints, les vers raturés, les instants de solitude extrême.
Tout ça n'a jamais existé. On ne reconnaît plus rien. On a oublié depuis longtemps celui qu'on était. Ce n'est plus chez nous, on n'a plus rien à faire ici, alors on s'en va dériver dans la ville à venir. On observe ces apparitions. Elle commence toujours quelque chose, elle est succession d'insipides, alors oui, s'en aller défiler en elle les yeux grands ouverts sur la mob, c'est découvrir à chaque trajet une succession d'insipides. Combien de paragraphes abandonnés avant même d'avoir épuisé leur ratage? Peu importe la vue, la rue, la couleur des murs, tu es en toi tout le temps. De toi jamais tu n'arrives à déménager. Tu aperçois ton reflet dans la vitre, en fond une nouvelle constellation, celle du fleuve aussi, des lumières jaunes, vertes, rouges qui lentement voguent vers un destin que tu ignores. L'enfer est là, dans la moiteur de l'orage qui refuse d'éclater. Tu vas même jusqu'à lever les yeux au ciel pour quémander d'un couinement humiliant le répit et la pitié dont chaque seconde est dénuée. Tu ne cherches plus à te mentir. Bien au contraire, tu veux à tout prix t'attaquer. Regarde, ton orgueil est à terre. L'ironie de certaines paroles, les sourires en coin, les regards aussi furtifs qu'insultants, tu croyais pouvoir les encaisser sans sourciller, mais aujourd'hui, ton masque impavide se fissure, tes joues rougissent, tes poings se ferment, tes yeux sont gorgés d'une vengeance glaciale. Ça va tomber sur quelqu'un, le premier venu, celui qui passera devant toi et qui aura le malheur de t'adresser la parole. Mais personne ne viendra vers toi. Personne. Tu n'as plus la patience pour côtoyer qui que ce soit. Aime ta solitude.